Aleluya. Aleluya. Ala mi nyuur kɔn guamɛ go̱o̱rɛ jɛ gua bi secretariat bikɛ ben kä kɔn kɛ secretariat mɛn go̱o̱r kɔ ba bɛ lat. Bi kɛn a bɛ lar kɔn banɛ program dan banɛ kulɛ tok tɛn dɔ̱ŋ dee yɛn diw gua wä canɛ tok ɛlɔ̱ŋ kɛn kɔn ɛn tok. Mɛn dee lar ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛ ɣöö mun ɛmɛ. Duŋ thil wee cɔɔw cɛ tekɛ juaac. Ɛ jɛn pek gɛ pek lat jɔr thin ɛ guamɛ la wän ɛ jɛn thok yiër ɛmɔ kä cuɛ rɔɔdɛ rit cuɛ loc kä luɔk piny. Kuoth ɛmɛ mi kɛ kɔn gaa lat jɔr. Guicɛ kɔn ɛ guam mi lak kɛn ɛ tëk kɛn jɔk. Ram ɛ gua̱n kac ɛmɛ i̱ rɔɔdɛ ba̱a̱ rɛy nɛn ɛ ti̱i̱ kɛ kac dɛɛl a ɣöö tëëk ɛ duŋdɛ miath jäl kɛ jɛn ni. Cɛ mac kɛ tɔ̱w kɛ ɣöö bi te gat mi bɛ wä päth mɔ gat ti wä däk piny kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱r dɛr ɛ jek thi̱n. Ɛ mi Kuoth wec bɛ yɛ te thi̱n. Mi go̱o̱r ɣöö bi te kɛ riɛk mi bäär mi ci bi mal thuɔ̱k. Da̱kɛ mal mɛ mi ci na nyuur ɛ ca̱ŋ kɛ jɛ mɛ cäŋ ɛ pi̱w cakɛ math. Ɛmɛni ley wec ɛmɛ cakɛ kum ɛ gɔaa thil ley mi math kɛ pi̱w ɛn walɛ. Lɔr rɔ lɔk ka thi̱n la wä däk yɛ mi Kuoth wec te thi̱n. Lunɔ bia lat yɛn ɛn Kuoth wec ɛmɛ. Ba Kuoth go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi secretariat bikɛ ben kä mɛn bi kɛn ɛ bɛ lat. Bikɛ bɛ lat ni detail tin kɔn ɛ dak ɛ ciëndan ɛ guamɛ. Tin pen kɛ kɔn nyuur. Tin pen kɛ kɔn ciaŋ, tin pen kɛ kɔn jäl. Amanä puɔl canɛ päl. Guɛc jɛ gɔaa mi canɛ bɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ caŋ bɛl kɔn i̱ ciɛ lo̱k kɛ run diaal ɛ tin ɛ waal ɛ cɛ bä paŋ i̱ kɔn tekɛ mi cam kɔn. Lunɔ bä ji̱ secretariat bä kɛ jak ɣöö bikɛ ben tëëkɛ detail bi kɛn kɛ bɛ lat kä kɛ kɔrɛ. Lunɔ bakɛ cu wä ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n in cakɛ guiir. Lunɔ ni walɛ mi wee ben kɔn tɛt dit kɛnɛ in. Kath kɛnɛ in ɛ ka̱n. Kɛ ɣöö thar bet jɛ ni cianɛ nɔmɔ jɛn thar bet malä mɛn banɛ ŋuɔ̱t wecdan ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ kɛ lat nhiamdan ɛ gua̱a̱th kä banɛ ka̱c ni kɔn diaal banɛ kɛ lat kuanɛ kɛ la wä nyɔk. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱th bi secretariat bikɛ ben kɛ ɣöö bikɛ lat yɛn. Lunɔ bi kɛn ɛ ka̱n. Ala wä bikɛ detail ni tin kɔn tin tëëkɛ detail ni cakɛ jɛ kɛ kua̱rkun. Kä commissioner da̱ŋ rɛw nɛmɛ mun ka tëëkɛ detail ya jɛ kä kua̱rkun. Aŋa ni kua̱r tin kɔn la kɔn bɔŋ ni kua̱r kɛɛri. Pɛn man kɛ na tin go̱o̱r bä ba lat wi̱i̱ tar ben nɔ banɛ pal kɛ kɛ walɛ. Kɛ kɔr kä mi ca kɛ lat in detail. Kiɛ kɛ puɔ̱kiɛn kiɛ kɛ gua̱thkiɛn amɛ a pa̱r ruëëc ɔ. Go̱o̱nɛ ɛ bakɔ ŋa̱c. Kɛ ɣöö mal mi rɔɔdɛ jiɛc ɛ gua̱a̱mɛ. Ba däk rɛy South Sudan ɛmɛ. Mɛn yɛn thiaani lɔnɔ tiek ti ŋuan ti dee tuɔɔk ti dee mal dee yop ben kɛ gua̱a̱th rɛy South Sudan kɛɛliw. Banɛ rɔɔdan guic ɛ gɔaa wä thilɛ kɔn luɔt. Ka̱m nɛ secretariat kä bikɛ ɣɔth nhiam kɛ program. Haleluya. Haleluya. Mi bikɛ mal, mi bikɛ mal, mɛn ku lar lɔc tɛth kɛ tetdu. A jɛ lat in bɛ kɔn mun ɛmɛ. Ci gua̱a̱th ɛ cop wä banɛ tuɔk ɛn tämɛ. Bia kɛ päl kä.